UNFPA entrega mákina no ekipamentu parteira iha universidade tolu, hanesan UNTL, ISC no ICS. Serimónia entrega ekipamentu hirak-ne'e realiza iha Superiór Parteira Universidade Nasionál Timor-Leste, Kampus Faspol, Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 26 fulan Janeiru tinan ne'e. Vise-Reitór UNTL, Hélio Augusto Xavier, informa, mákina no ekipamentu hirak-ne'e importante tebes estudante parteira sira-ne'e liga diretamente ho inan isin-rua sira, liuliu fó partu ba inan isin-rua sira. La'ós ida-ne'e de'it, maibé em geral mós kona-ba saúde inan ho oan iha Timor-Leste no intervensaun Nasoins Unidas, liuhusi UNFPA, kontribui ona ba iha redusaun mortalidade inan iha mundu tomak. Ida-ne'e importante tebetebes, hanesan ohin ita-nia señora Presia refere, nia aprezenta katak ko'alia kona-ba eskola tékniku sira-ne'e saida ne'e, abilidade ida, koñesimentu ou abilidade ida ne'e mak importante tebetebes, tanba sira diretamente liga ho ema, liga ho ita-nia inan sira, oinsá atu bele fó partu ba ita-nia inan sira. I la'ós ida-ne'e de'it, maibé em geral, oinsá ita-nia saúde ba inan ho oan iha país ida-ne'e. Ita haree katak ho intervensaun Nasoins Unidas liuhusi Fundus Populasaun, UNFPA nian, kontribui ba iha redusaun mortalidade inan ho oan iha ita-nia país, i em geral iha mundu tomak. Ida-ne'e ita hotu tenke rekoñese, i ita agradese ba apoiu sira-ne'e. Iha tinan rua liubá, ou selae tinan kotuk ita rona UNFPA mós fornese ekipamentu hanesan ba iha UNTL, no mós instituisaun sira seluk. I tinan ida-ne'e sira kontinua fó apoiu ba ita, espera katak sei kontinua nafatin apoiu ita. Ita labele haree ekipamentu sira-ne'e hanesan de'it tools ka ferramenta sira, maibé ida-ne'e ita haree hanesan investimentu ida. Investimentu ba saida? Investimentu ba futuru ita-nia joven sira, ita-nia oan, ita-nia inan sira, no mós liuliu ba iha ita-nia alin sira ne'ebé mak hala'o estudu ou kursu iha área ida-ne'e nian, tanba sira servisu oinsá atu kuida ita-nia inan ho oan iha ita-nia país doben ida-ne'e. Tanba ne'e investimentu ida importante tebetebes, espera katak ita-nia kolaborasaun no servisu hamutuk ida-ne'e sei kontinua iha futuru, i depois sei dezenvolve ita-nia setór saúde, liuliu iha saúde inan ho oan nian, i ba iha. Entretantu, reprezentante UNFPA iha Timor-Leste, Presia Arifin Cabo hateten, UNFPA hala'o servisu apoiu hasa'e kualidade edukasaun parteira iha Timor-Leste, no ami mós suporta Asosiasaun Parteira Timor-Leste dezde ninia estabelesimentu. Liuliu suporta ba eskola parteira hanesan iha UNTL, IST no ICS, inklui apoiu dezenvolvimentu kurríkulu nasionál, laboratóriu kompeténsia báziku, fornesimentu modelu anatómikus, ekipamentu i matéria médiku i non médiku, no mós suporta dezenvolvimentu kapasidade edukadór parteira sira, liuhusi apoia partisipasaun ba treinamentu no enkontru iha nivel nasionál, rejionál, inklui mós internasionál. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.